Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 10 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorar muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Arkanor mazé Mondu, Butidong, Ratidong iínor mazé Ruáingga ókkol kessú kessú zagar mazé bicí kúci zahér gorér. Ar kessú zagar mazé Mog terrorist, Mog bagi bicí zulúm gorér añára Ruáinggare, iín onorar muúntun sáf sáf gorí hoiyúm. Ar iyóntun ek cáttaloti Bangladecór muhájir kemor mazé larái solodde iínor babute kessú onorar muúntun hotá hoiyúm. Age aññí Arkanor hotágun onorar muúntun boyan gorí félai. Arkanor mazé agottú Mongdur hotá hoi, Mongdur uttore kessú kessú farar mazé aññí aziya onorar muúntun farar nam hoi no farir. Kessú kessú farar nam hoilé nizor garore zoborai diyólla buli farar nam no hoir. Ruáingga ókkol endilla kúci óiye añárar namorottú Ruáingga haçi félai diyólla. Añárar Ruáinggar kessú añárar añta hañsor maincé añárar namorottú Ruáingga zennán asé, Ruáingga yían haçi félabolla bicí kucícor mazé accíl. Tará zendilla kucíc goijjé Arkanor bútore, tarár acá héndilla fura óiye. Zeén niki yala añárar Mongdur uttor sáidor mazé bicí sá zagar mazé intrú serang de félaiyé, gór hábo sóodi yían de félaiyé, serang gorí baade. Eçé de asé dórmor zagar mazé Islam hoi leká asé, Ruáingga hoóde yían honó estemal nái. Tóile añárar kessú koum besoiya hodún lidar kóla de manúic asé de, hétara sail de híyan, añára duniya yíanor mazé Ruáingga namor kessú no tákko hénkoi, zendilla tará saiyé, héndilla Arkanor bútore óiye. Giyóde hailla onorar muúntu aññí hoilam, tará mani zennán habos niyalaiyé yíanor mazé hoiyé de, Arkanor mazé zeto dhoilla zati tákibo tók, eçe musolmano asé, kintu ze honíkke zodi ke Ruáingga nam hoiyóre estemal gorédde óile, taré sáza diya zaibo, kanunor ekcén lowa zaibo, yáni tará guli goríbo. Tóile añárar kessú Ruáingga namor, ei Ruáinggar hodún lidar kóladde, lidar namor manúic naiya, etarattú bicí háitte. Héndilla ekzabit añár hañsé asé yó, toó aññí onorar muúntu zahér no goijjúm. Kuñri gágguwók, añárar gín honó saái no tákibo. Tará ze farar mazé héndilla lidar ókkol kóladde maincé nam híyan haçi félaide kúci zahér gorér, hétara bicí boilai boilai hoódde dahá zar. Añára híyan saáilam de, Ruáingga, Ruáingga kiyólla hoóbore, Bormar musolman hoilé yá na. Tará bicí cántir mazé. Ehón Arkanor mazé ei Mongdur uttor sáidor mazé kessú kessú farar mazé añára Ruáingga ókkol bicí kúcit, bol kéla dibone, biya goríbone, mani, Mog bagi fúañti fúañti gáñth rakí diyala. Mog yala Ruáinggar gáñth tháker. Aza-azi hoóde hín endilla eri héen hoódde kessú maincé. Onorá montur báiyain hoité córom lafane. Añára Ruáingga kulahal mili 60-70 lak así de héçe 40 lak Ruáingga decór baár kule Bangladec baade. Bangladecór mazé asé de 12 lakottú 14 lak. Arkanor bútore asé de 5 lakottú 6 lak. Ya 5 lakottú 6 lak héçe kulahal mili 50 házare cánti fadde héndilla dahá zar, cánti tará Mog bagi zadda félaiyé, Boddú dórmo zadda félaiyé, Boddúr fúañti táke, tarár hána fina, tarár fúañti híyanolla buli, tará bicí cántir mazé, tará hoódde, aza-azi hoóde hín endilla eri héen hoódde. Bicí cánti hoóde, yala motor sarkel loi, sarkel loi hoóde añára góttu neelile binna 8 baze, asórottú 5-6 baze, asóror céc óite óite añára hoóde Ratidongottú zaigói fari motor loi. Ekku motor loi góttu neellum de, ekku motor mazé Ratidong zaban. Eçé to honó kessú no lage, añárattú lacén asé. Añárattú habos asé, Arkan Armi añárar habos de, Arkan Armi decó giyé héen gorí zadde tará. Decán Arkan Armi banai félaiyé, tará yala Arkan Armir andare táker, tará bicí tarik zahér gorédde dahá zar. Iín beggúnor hotá hoilam de no, kessú kessú zagar mazé ezabit hóbor loiyóre hotá hín onorar muúntu tuli dóri de báiyain. Añára Ruáingga hondilla begairot, hondilla bedana sára manúic onora só. Aziya añárar maa bóinaindóre endilla gorí zulúm gorí baade las orottor mazé aái tará kessú Ruáinggare agor dóil 2012-r oddó agor dóil, híyar oddó agor 1982-or mazé zendilla accíl, 78-or age zendilla accíl. Endilla Ruáinggare ekkán gór hábos diyé de Bormar hókumote zendilla gorí añáráre kanun solail, héndilla gorí kanun solaibolla hoóde biyá goitté láthi kuáñ lama foribó, nemne za foribó, ekkada uggúa goru falite hábos luwa foribó, hálor mazé masazé dak loibó, endilla ek dóronor tará kanun raikké diyé, zendilla kanun yar age Bormar hókumote goijjíl, héndilla kanun ek dhoilla báfe añára Ruáinggare loiyóre Mog bagiye goríbo. Yiánor mazé uddún tará kúci záhir gorédde, azazi hoóde endilla eri. Are báiyain, tuáñrare añí hotá laiggím né, añár hotá iín onora fúno no hono óibo. Onora zodi ki decór baár kule neeli saitá buli, buzí táde azazi ki? Tuáñra azazi ki sinó de? Arkanor bútore añárar báiyain ókkol asé de, maa boin ar baf báiyain asé de, azazi ki sinó de tuáñra? Motor saikel loiyóre tuáñra Mongdúttu zodi ki rati dhon zai faijjó héen hoilé, yián ma tuáñra azazi buzó de? Híyan azazi no. Azazi hoóde yián añára hodún hórati Malaysiar mazé táki. Malaysiar mazé áñçi áñçi eri Keddá Lekattu Johor Baru za foijjonto zodi ki áñçi áñçi longí handór loi áñçile uddún tui honnúa fusár no loibó. Azazi hoóde híin ore báiyain. Tuáñra biínna gottún eri eri 500 baijje rati dhon foóñse de yiánore tuáñra azazi buzí eri Mog bagir fúañti uggúa ói zor goddé. Añára Arkanor mazé manúic hodún accílam, háçettu 70 lak accílam, aijja hodún así, 5 lak ottu 6 lak, aró hoçé giyé 4.5 lak. Iín beggúnore nela di tuáñra 70 házar, 50 házar maincóre zodi ki tará Moge azazi gorí sola baré héen hoilé tuáñra thiañ hamai dóde tálla eri. Tuáñra azazi gorí sola dite báiyain. Ó mor Ruáingga zati ókkol, buzíbolla cesta goró, ze honó ekkán ziníc nizor héen hoóde yián, nizor óile tói baade yián dami de. Ar zone hórat dibo de yiánor uzu acá no goijjó. Zindigi bosór gulam hísabe tákibolla tuáñra surot gorí felaiyó. Arkanor bútore ziín añár báiyain ókkolor hotá hoóir, hás gorí añár hotá zetará fúnor, Arkanor bútore onorá de nize baze hoói faro. Aññí ze farar hé farar hotá hoiyúm. Añáre beci añár faijja maincé añár hotá fúne, añárar farar hálot tán onorá hálot sailé buzí faribá. Arkanor hálot hondilla óigiyoi de yián añár bañsuri no hoóir, onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Ehón Bangladecór muhájir kemor babote hotá hoói kessú amottó Arkanor hékule faraiyum, hotáye fargara dibo. Age aññí onoráre kessú Arkanor bútoror, Bangladecór muhájir kemor babote kessú hotá hoói félai. Yíanottún ek sáfta dóri zennúa larái solér, ARA loiyóre, RSO loiyóre, tará tará bóle tonzime tonzime larái gorér. Mor báiyain, zodi ki onorá mor bídiyo eddúr foijjonto fúni aiccó de óile, onoráttu hámaka fúra foijjonto fúna foribó. Hotá yián beci dami hotá. Zennúa RSO loiyóre, ARA loiyóre larái gorédde dekór, tuáñra larái goré fán gorédde dekór. Eçé tarár fous fous moredde asé né? Saiyó, kéyal goijjó háli. Tará RSO r fuain edde ARA r fuain moredde asé né? Nái. Ekzon tó no more. Moredde pablik. Pablik mari féledde. Tóile iín tará ki gorédde? Iín larái kiyólla gorér? ARA loiyóre de RSO loiyóre uggúa accíl, tará dinúwa kafer. Hítara dinúwa munafek. Hítara dinúwa firuwainnar dol. Tará kiyólla, tará tará kiyólla firuwainna, firuwainna kiyólla no boner? Onorá zodi ki aññí sáf gorí buzái saidde óile, Arkan de azad ói giyói. Arkan azad ói giyói. Kiyé? Moge. Yar aññí ek mac age yó onoráre hoilam. Zettót mazé yala Mogottún kanun boá forer, hókumot gorá forer, hár loi goríbo? Arkanor mazé Ruáingga asé de mote 6 lak. Tarár gín asé de 10-20 lak. Tóile iín loiyóre miliyóre hondilla gorí tará ekkán hókumot decóre banaibóu. Yala óde óde nobi sinna hoódde, dhahain nobi sinna, WSO dóre nobi sinna commander bóle, ki hoóde ítara, Nobi Hussain sar, sar bóle. Sar mane ki? Tar maáre sar héen hoódde né? Hí tar maáre hoborot za sar héen hoódde? Hétara Nobi Hussainor dhahainor dol ziín asé, hétara Nobi Hussain sar héen hoódde noó. Nobi Hussainor maáre hoboror farot za sar héen hoódde. Tui Nobi Hussainor Malaysia táite tolor lon no failam. Tui Malaysiattú giyós de. Tui moribí, tor foran, tor hansal gorot aiccé. Hár hotá ikká no zai báiyain. Tóile Nobi Hussain loiyóre Mog bagir manúic loiyóre tará uggúa, yar age yó uggúa, RSO loiyóre Nobi Hussainor hín loi, Mog bagi loi tará beggún uggúa, tuáñra saf saf gorí fúinno to. Jomuna TV ttú hoiyé, bout dhoilla Bangladecor dhoóñr dhoóñr media ókkolottu hoiyé de, interview diyé de, RSO r fuainde, añára loiyóre Arkan Army loi uggúa, añára maze maze hotábattára hoi, añára uggúa gorí táki de. Endilla hotá hoilde onorá beggúne fúinno dóibo. Tóile yá hítara zettór mazé Arkanor mazé ela hókumot goríbolla manúic nofar, Bangladecór ekule yala 12-14 lak noó né Rohingya. Iínoré Mogóttu wabes li zagói forer, azazi dino, age zendilla accíl héndilla gorí. Hotáre buzí faron né báiyain? Zeén niki zulúm gorí fare fán. Toi yala iín hoilla gorí fargaraibo? Ya fargaraibolla sistem loiyé de, tará tará kafer loiyé de, munafek loi kafer loi maramari dibo. Munafek óilde RSO, kafer óilde ARA. Firwanor dol eriya. Ya tará tará bahana lagai de maramari der buli ór zendilla niki Arkanor mazé Mog loiyóre military loi lorai gorer fán gorí Ruáingare beggún yala de félaiye. Ya Bangladecór kemfor mazé RSO loiyóre, ARA loiyóre maramari der fán gorí Ruáinga beggún fúrai félaibo, noóile Ruáinga to beggún táiyore Arkanot gola goríbo, Mog bagir fot dóri dóri Mog bagire sóida gorí gola goríbo beggúnottún. Añí hoódde hín ezzabit ek dhoilla hóbor Bangladecór kemfottú loiyóre hoódde. Iín tarár bútoror maincór hotá onoráre hoódde añí. Tará saádde Ruáinga beggúnoré abar Arkanor mazé zuru zuru hísabe Mogor átor mazé lizai don. Ín to miliyon miliyon thiañr ham to. Ín beci thiañr ham. Nobi Sinna hoóde íte beci political kéloiya. Politik ek lombórot foribó. Híte biliyon biliyon thiañr ham goré de manúic. Nobi Sinna zannúa, Nobi Sinnar mar hóborot za sár hoóde híte. Nobi Sinna sár bóle. Nobi Sinnaye tar mare te sáijje de híndilla, híndilla sari diya. Tóile ya tará tará larái goré fán gorí saiyó, noóile koum fúrai félaibo, noóile e koumottú de Arkanor mazé Mogor andare zagói foribó, ítara to hókumot bóu gorá forer, ítara to ya gór habos diya forer, houwa manúic óiye, ki thiañ faiye, tará loi hókumot gorí ki hái faribó? Buzí faron né báiyain? Iín acá gorí de onorá buzí faijjó. Iín tará dinuwa dhaái mili political kélaiyóre añára Ruáingaré loiyóre sóngot dákaladde. Sóna noóile sóngot dákaladde né keén? Giyói de hailla. E thuki aippa hoódde, thuki aipparé de dóri félai de deikkó tuáñra. Hítar golar mazé cocma, hítar matár mazé thuki, hílla uggúa gereftar gorá asé néki? Hí bagir, híin uggúa híin kuní dóijje de néki? Har demakor mare hone ki goijjé néki? Hotá hóraf ói zagói diya. Romzan mac kare matá thík no táke to báiyain. Ítare Bangladecór APBn e bóle gereftar goijjé de. Bolot faiyé de Ruáinga zatire. Iín tará tomacá gorédde no néki? Ó mor Ruáinga zati ókkol, tuáñra ki buzó de? Mane kúci óiye de social mediar mazé hoóde, ARA r thuki aipparé dóri félaiye, kúci óiye, ruza bec dóra foribó, ruza dóri diyum, cótka goríyum. No. Ó iín añára loiyóre kéluna kéladde. Zettór mazé pablik ókkol marer, morer, óde Bangladecór hé, taráttu basi zagói foribó niya. Añára óde tará manúic dóri, maredde, dóredde híinoré dóri félair. Héen koi, tará dóijje de híano dahár, kintu no. Manúic gereftar goré de híin héndilla no. Hora diya foribó. Bon goijjé no óre, ar dui kultú duizon fulic giya, APBn fulic tíaiyé, ite átor fic dikká diyen dilla gorí cúndor gorí tíaiyé, gola mazé cocma, matár mazé het, ite uggúa bañcá indi gat. Hé hókumot niki, hókumot dóri de niki, hókumot dóri hoó de hín, hókumotor gune hángama ówa foribó, utarattún, Asamittún norom ówa foribó. Ite illa no. Híya de ite gobdar. Utara tíaiyé de, diñçattún gat de tíaiyé, anguri tíaiyé, ite gobdar gorí tíaiyé futu maredde. Iín añára fura Ruáingaré loi, tará ARA ódde, RSO ódde, tará dinúa mili politik kéladde. Mor Ruáinga zati ókkol, tuáñra bekum no táikko. Ó tuáñra bekum no táikko, salak ói zogói, gúmot no táikko, seton ói zogói. Iín tará tará maramari goré fán gorí, añáráre loi politikal kéladde. Sóng adda kéladde. Koum fúrai félaibo, koum úciyar ói zogói, koum noóile Bangladecóttu niyalai ói zogói, Arkanor mazé ziro ziro hísabe zagói foribó, tuáñrattún beggúnottú Mogoré sóida gorá foribó. Age militarir kanun accíl yala dui bari hálan de, ya sair bari. Buzí faijjó né báiyain? Úciyar. Bangladecór kemor mazé zedún deháñti ókkol aiyé. Ó baijjai mari félo na. Ó baijjai, baijjai mari félo, baijjai. Ó tuáñra Ruáinga de bóle noóile tuáñra fúrai félaibo de, tuáñra mora. Tuáñra fúrai félaibo de. Ó báiyain, aziya uggúa gura fuaré baijjai baijjai mari félaiyé de. Nobi Sinnar bái bóle búl óiya bóle. Uggúa aññí onoráre zennán gura fua uggúar, hoicca fua uggúar futhí di. E futhí yián só. Uggúa gura fua. E fuawáre e Nobi Sinnar bái bóle búl óiya bóle búlu. Híte bóle giyó de hailla raittalli zai baijjai baijjai mari félaiyé goddé uggúa endilla sáda sida fua uggúa insán baijjat mari félaiyé hoddé. Thiañ di Bangladecór hókumotoré thiañ hábaiyé bóle aró hoddé. Endilla duniyar mazé thiañ loiyóre endilla gorí fare de uggúa hoicca fuaré loi de endilla baijjat mari félaiyé de. Mor Ruáinga zati ókkol. E bái wallá yó onorá dua goijjó, gom manúiccáre baijjai mari félaiyé de bóli. Tóile onorá ekkána gorí yiánor babote ekkán kilip ó fúniso. Aññí onoráre milette ekkán kilip fúnai. Kilip fán fúnile onorá buzí faribá. E sún naggí mari félaiyé de fuawáre. Duniyar mazé ítara to thiañ ói ki óiye de? Ó Ruáinga koum. Onorá ekká fúniso age. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáinga báiyain ókkol, ki hoitam, afsus, beci afsus gorór de hotá. E fuawáre Nobi Sinnar bái búlu hoó de íte loi zaiyóre baijjaiyóre ekkuare mari félaiyé de fuawáre. Ebbe ehón ziyata hóbor. Ebbe ehón ziyata hóbor faiyí de, e fuawáre ebbere nirohó uggúa fua. Fua ibáre ekkuare baijjaiyóre búlu hoó de, ortát Nobi Sinnar bái búlu. Ehón mari félaiyé de. Te ebar sórkare ki gorédde? Búluye yiánoré sufaibálla bóliyoré 2-3 kuthí thiañ diyé hoódde, yaba thebletor bebsá gorí thiañ hamaiyé de, to 2-3 kuthí thiañ diyé bóli hoódde, yiánoré sufaibálla sórkaroré hábaiyé hoódde. Fua ibáre mari félonor fore mamla óibo de yiánolla bóliyoré sórkar hañsé de, sórkaroré 2-3 kuthí thiañ hábaiyé bóli hoódde direct. Hone Nobi Husenor bái búluye maijjé de. Zoldittú zoldi আমি সরকারকে বলবো, নবী হোসেন এবং নবী হোসেনের ভাই বুলুকে এক্ষুনি অ্যারেস্ট করে তাদেরকে আবার যাচাই বাছাই করা হোক, উপযুক্ত বিচারের আওতায় আনা হোক। এই ছেলেটাকে মাত্র এখন মেরে ফেলছে। এভাবে যে নির্যাতন, ক্রাইম করতেছে আজকে রোহিঙ্গা ক্যাম্পের মধ্যে, সরকারকে প্রায় 3 কোটি টাকা দিয়ে, অর্থাৎ ওইখানে যারা এখন বর্তমানে ডিউটিতে আছে, তাদেরকে নাকি 3 কোটি টাকা দিছে মামলা না করার জন্য। Tóile báiyain, onorá fúni faijjó, añára zodi ke Ruáingar azadi sair hoilé, añára Bangladecór muhájir kemot óite, Arkanot óite, dece bidece, duniyar kune kune zedún añár Ruáinga zati asé, Ruáinga zati iín beggúne zodi ke añára Ruáingar azadi sair hoilé, agottú Nobi Sinnar mari féla foribó. Nobi Sinnar mari féla foribó. Nobi Husen na hoóde híte zodi ke nái, hítar haskar bongori félai en goile, hítare dóri noóile hókumotor hotá diye en goile, Rohingya cánti. Ek lombor mazé Arkanottún, Mogor torfóttún WA Bangladecóre ekkuwar félai no faribo, Bangladecóre cánti. Baade WA félai no fare goile Moge mari no faribo, Moge hái no faribo, Mog dáiboi. Yá añára WA ókkol, ei Bangladec, Arkanottú WA ókkol aní Bangladecór mazé, Bangladecóttu WA hín supply gorí tará thiañ hamar, thiañ hín loire pawar gorer, manúic mari féla thiañ lor. Thiañ, Bormar Bangladecór hókumotor thiañ hábai farer, WA thiañ de honó moza sára thiañ íba. Dere der. Endilla uggúa gura fuare, e Nobi Husenor bái Bulu hoódde híte, baijjai baijjai mari félai en hoódde báiyain. Ó mor Rohingya zati ókkol, aró onora muribbar hotá fúinno. Híba hoói sádde, 2-3 kuthi thiañ diye Bangladecór hókumotore, yiánore cúfaibolla, moddime yián no loibolla. Ó thiañ, thiañ to, thiañ, e thiañlla buli, eggúa báiyoré baijja mari félai de insáf no óibo. Acá gorí de mor Rohingya zati ókkol, e báibolla onora dua goríba. Hás gorí añárar Rohingyar cánti sóor héen hoilé Nobi Husenore fúrai féla foribó, Nobi Husenor haskar bon gorí féla foribó, toi baade Rohingya cánti. Acá gorí de onora buzí faijjó. Hás gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain, onorare beca beci cúkuriya. Hár ottór mazé añár biri biri só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.